Bon, tin hopi rumor pa loke ta trata maltrato di personal na Cas di Kòrsou i un sektor, ban bisa un trabou hopi tóksiko. I den kuadro di esei nos for febrüari a pidi un reunion over di e tópiko aki ku Promé Minister, kaminda ku nos a pidi i eksigí splikashon kiko presis ta pasando. Den e tempu ku a transkurí nos por a tuma nota ku diferente personal a bandoná labor na Cas di Kòrsou pa e motibu di e esfera tóksiko ku tin akinanan na Kas di Kòrsou. I mi ta henter sumamente lamentabel, pasobra ta mama di yunan, tata di famia, ku awor aki nos tur sa ki reseshon ekonómiko ku nos pais i tambe Hulanda ta mak mei, ta skohe pa laga un trabou atras pa simplemente nan no por wanta mas e esfera ku tin na e trabou ei. Anto mi ta henter lamentabel i ta algu ku a bin ta tumando lugá kaba for di na momento ku e hefmen nobo a drenta. Kaminda ku bo ta mira ku trahadónan simplemente no ta por haña nan mes ku e manera di maneho. A bini asta den e temporada ku a pasa un seshon di intermediashon kaminda ku ta tin mediation entre e hefmen i e trahadónan, pero esaki tambe a frakasá durante di tempu i awor aki nos ta haña nos atrobe ku un ola di krítika pa loke ta trata e Camara cu a keda instala. Dus ta un un paso, ban bisa un cada bes algo adicional pa loke ta trata e trabou. Mi ta kere awor a yega ora pa nos haci algo y mi ta contento cu señor Osepa y tambe señor Mercelina su wowonan a habri pa loke ta trata e tema aki, pero no ta algo djawor aki, e tin basta tempo caba tumando luga. Señora, di loke bo sa, kico bo ta referi na tóksiko? Bo por splika kiko ta e situashon tóksiko ei? Maltrato sikológiko ta manda mail pa personal restringí nan área di trabou, restringí tipo di trabou ku nan mester hasi, kambia e trabou sin sin komuniká, kambia tipo di trabou ku nan mester hasi, bisa nan otro hende ta bin hasi nan trabou ku no ta miembro di personal, ban bisa pagá Pa Kas di Kòrsou ta na momento ku un trahadó kier mas informashon ta tilda e trahadó ku ta malu e ke mira e hefmen ku ta ban bisa kita e ke kita e hefmen for di trabou òf ta polítika e trahadó ta bin hasi den Kas di Kòrsou. Dus un maltrato sikológiko kompleto di e trahadónan ku tin trahadó awor aki simplemente kon malu na kas traumatisá pa e trabou aki. Kaminda ku ta akusá trahadó ku kier hasi daño na e hefmen. Hefmen ta bisa nan, No, mi ta tuma nada di bebe, nada di kome serka bosnan pasobra bosan ke hasi mi daño. Dus kosnan bastante serio ta tumando lugá na Kas di Kòrsou for di komienso di aña i mi ta spera ku awor aki sí nos por haña un aklarashon kiko presis ta pasa. No ta pasobra e trahadó ta 9000 kilometer leu for nos, e ta nos ámtenar. Si tabata den un ministerio na Kòrsou, mesun kos ku a pasa ku e esnan na inspeksi, na bali di inspeksi na Ontvanger, mesun kos ku a pasa Ku e trahadónan ku a traha LBD ku ta kore outo pa Minister di Finansas tur a atendé nan kasonan, esnan ku ta traha na Hulanda tambe mesun kos mester atendé nan kaso.